Bloodclaat World Dawg name fah? Why if Ottawa over deh a jump, him nah go off yuh bloodclaat yard? Mi done seh weh mi seh. Mi done seh weh mi seh. Whosoever comment inna di comment, I don't respond. Tongue supposed to heavy. Pussy supposed to sell. Weh unu a go tell mi seh? Hey, unu come good. I don't really care. I don't really care. So all a weh a talk, unu can come up yah come talk. Action mi bloodclaat work. Mi can't tek di yapping. Unu come up yah so and tell mi weh unu a tell mi. Since a some a unu claim seh unu know mi, come tell mi mi real name and weh mi come from. 'Cause some a unu just love to talk. Bring it come. Unu just love to talk like unu can bring down everybody. Unu can't bring mi down. Mi nuh need no gyal pon dis fi tell mi seh mi look better than bloodclaat Lady P. A man fi tell mi dat. Mi nuh suck pussy, 'cause pussy have two hole and mi nuh know which one fi suck. One weh yuh piss out a, and di one weh yuh tek fuck. In case unu never bloodclaat know, 'cause some a unu feel like a one hole unu have. 'Cause unu nuh know fi wash unu pussy. Gwaan. Gwaan. Unu nuh come fi bloodclaat mi, unu gwaan. Two hole it have. One weh yuh piss out a, di likkle teeny hole deh so. Who seh three hole? Mi nuh know bout dat. A yuh alone have three hole, mama. Mi fi gwaan. Now unu come over yah. Ting, ting, ting. Wait. Intermission. Can't tell mi nothing fi happen mi. We work fi Special Security Service. We nuh sell fuck over yah. Every gyal suck hood. Yuh suck hood too, dutty fuck out, Davis. Arthur, good morning. Later. Good morning. Rosalie? Oi. Mi a check pon yuh. Mi deh yah. Pops a listen to di mix up, mi love. Mi deh yah. Alright. Jesus Christ. Don't hang up. Thank you, Candy. Let it be. Hurry up and come back, Lady P. Mi glad when Lady P come and mi start Jimmy Ramin. Yuh know long mi waan yuh add mi over dis bloodclaat yah. All a unu come over yah a gwaan like Lady P a good bloodclaat gyal. Lady P a good gyal. And nobody tell Bobby fi beat out Lady P bloodclaat sense mek she come over yah tek out her stress from bloodclaat people. Big up yuhself, Rika, and big up yuhself, Jody, and mi two friend dem deh. And di likkle ashy pussy gyal dem inna di comment section weh a come up yah come talk bout Jody dis and Jody bloodclaat dat. Unu nuh know nothing bout di gyal. So, some out a bloodclaat do and some a unu pussy waan turn over and some a unu nuh know fi turn over unu pussy and sunny, but unu come up inna di bloodclaat box a come talk dis and talk bloodclaat. Lady P a good gyal. Want to when Lady P a bring down di people dem pon bloodclaat TikTok. Eh? Want to when Lady P a bring down di people dem pon TikTok. Fix which makeup? Mi never wear makeup from di day I know mi bloodclaat. So all dat people dem inna di comment seh, go wash unu dutty pussy. Unu nuh even know fi skin unu pussy and wash out di creases dem, but unu deh inna bloodclaat comment section and unu a follow stain mi out. Ah.